Marita stivarika mwamseye ibintu muramwamboriri bantu bari kwandamanire para ekyo omuntu kwandamana nabatera iti yo kwandamana neine nchire yamo yo kwana mangana ataite kwana lakini pale into agamba no mwesi wa zaidi janda agante baka contract naire nere tarache ground asenyencho embule ya tu nyingi nembule kuchikokaiga contractor na ground ikyara chipara chini cheto na ndeni chendo igo ningenderete kuchibwati kegera goikatorolenga abantu baito communication yabiringiye kyare para nero kirigento kwarakisa konde ko yotramente chinkuru asenyencho igento gya direct no ko nyora tya sekura serikali echi cyatokire na ko award a contract eri etakire gote ko website ikyagera chibasi cyatokire contractor yairwe negasi bone takire gochake contractor yatebanga imporane nyingi kakanyiteke yake amanyiko bekati mashini ase pale yo ayo maetekere ikirenga kiembura na leko nyole pale ya sarekire none yaro setiku ya sarekire gonda teba na inchi ne chipale chigana intu tigatore ende yakogera chipale chingina ndi chigo sareka abande bale ma megondo balenta makongera babeka para abande baticha makarabati tigekere para yaro sibu nentu twensi tolende ekiagera ipara na lirabe egegetambe etara sareka ngo bakobeka matoka singinjo na liryo konyoranga obusaviri bwo konga na matobe akoba mangi no nabana inchi turabe macho ekiagere pare tararo siwa nebwate chibuti ne chimita chiri bagopima epara ge kobenga nega na into abana inchi negasi eito na into nabarai kororanga igento kere EPQ na kikyaro siwe ground amakara batinare ngabe kire para gose para kayegoika kobe koro mochanga onsi gose kobe kwenusu igo ni binte bintu bwanete ko birigere responsibility yokorende byaro siwe ebintu binde kote matras tokonyara tubwatira netore nga para chabire bali bato sistema ya bekiru tatu byabire ibintu byose ko bikorera limo lakini no kunya kugenda n'ekingaki